Karon di ata karon atong ibadas-badas ni ato ang mga chikiting kay gusto mag suroy kay sakay motor subay-subay ning gamayng dalan. Di mga kalakbay, subay ta badas-badas usa ta hangin ba ato isuroy ni ato ang chikiting dulhog diring lugara pagkakuyawan ning mag-ulan kay danglog jud ni daghanang matikalbong ni daghan ging ma-slide ani motor dinhi kay mapuno mo gud siya sa lapok kanji mo balintong diri mga motor kadang lugan ni handig mo gud dire okay na subay-subay apit na padulong sa highway. Gusto man silang musakay-sakay motor di ato isakay kamao na magunta ni sila ng motor ni madlock lang silang mo subay aning gamay nga dalan ba gamay nga kalsada. Di ara liko kapit na maabot sa highway. Hapit mapon mi day kuan hapit mig uling kay gisugo mig uling adto da di ara hapit na sa highway nya ganahan man gid silang mo suroy-suroy adto sa kuan subay-subay sa kalsada di ato isuroy ato isuroy sa kalsada tuyok abot didto tanaw-tanaw sa kalpalibot tanaw-tanaw sa layo pahangin gamay. Okay na kayo malingaw na sila ni di ara pagkalingawan nila ang kalingawan nila sakay-sakay og motor abot diri sa unahan aliko ra po ni kay balik pa uli kay isugo mag-uling. Tanaw-tanaw sa dagat di ara tama no yara gibidyuhan ning nay ulan kamo nindutan tan-aw no ning ulan ora jud buhawi dira nagpundok gamay grabe ning ulan sa dagat unos kusuga siguro ning moabot ni sa dagat moabot ni sa yuta mo ni unos kusuga yo nga bantayanan jud gayo kay budag ko ning balod ani kusog ning hangin pagkakuyawan ning ulan na kusuga siguro ni badas-badas pauli na kay magpalit tag uling. Gusto man lang susuroy di ato isuroy ka jud pahangin amot na diri sa tindahan papaliton sa tatog uling kay gisugo man tag uling atong pila ray pagpalit og uling di balik na pug tungas ato na pud subay na pud aning kuan kaning gamay nga dalan kalsada nga gamay padulong pa uli may ilang lingaw susuroy ako ra man kuntay gisugo ani manakay man gyud atong sakyon kay gusto yun lang mo pahangin mo na kalingawan nila sakay ra ba subay-subay ning gamayng dalan malingaw mo gud pagagod kay pagsige lang atubang ang cellphone susuroy ra pod diri napita pagkapigutan hapit na padulong itong tungason nga daghan kayong matikalbong handi kayo di apay iro hapit maligsan dire napita ninig dayong angat pagka tanglugan na dirig mo ay mag-ulan daghan jud matikalbong diring napita ako maginahinay ra jud aning dulhog basta mag-ulan kay pagkadang lugan ni siya mapuno mo siya lapok kanang ay maglakaw ba gikas yuta nya mupunta sa simento nya mapuno maglapok ning simento ni siya danglog kayo hapit na maabot liko na pigot kay diring dapita iba mga kalakbay nalingaw na. Hapit na maabot tiyara are tatama no liko dayon punta sa naisugbaanan aron ihatag ng uling daghang salamat mga kalakbay.